Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, nawq-anr tiqghaq-iq maq lavcoeq nya laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Ghaqkhaer deuvma 28, deuvzaq 30-anr nae 31-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoernar-aq, Pawrluv aqyawf nae ngaq taq-euq nymr-anr nyiq khof byanni jawr-awr, aqyawf jawr-eu gar kharlar-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr hageuf-euq mae. Aqyawf nuima khaqduq ni anr-eu lafkhoer, Miqyaer uvlanr-eu garkawv dawqmaeq maeq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer maeq-eu gar tiqghaq-iq maq lavcoeq nya laer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiqghaq na Yeqsur Kali-euq guiqlanq dawq-anr lavcoeq-eu mae. Aqyawfmaf Kali-anr lavcoeq-eu saflar anr-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr dawq-anr hawr-eu guiqlanq dawq ngaeq-eu tsawrhaq-anr lavcoeq-eu laer tov-eu mae. Aerkhawf, aqdui sharsuq ni maqjawr nya-a. Aqdui laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yangaeq-eu mae. 1 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 16 lafkhoer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqdui yawqha taef-aer yurtaq paq-aer maqghae-a. Arpoeq baw duidui-eu mae. Guiqlanq dawq-anr muir-eu deuq hawr-eu mirkhanq-eu zanrkhaeq arnavni khav-awr lavcoeq lar-eu lawr khawf, yawtsaq yawdawr dawq-anr maq lavcoeq nya-a. Aqyawfmaf Miqyaer-euq mirkhanq huiq ir-eu gar maq lavcoeq nya-a. Garkawv heu Jaceuq-eu sanqbof lafkhoer boftaq-euq gar noeqmawr lar nya. Heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjeq ghae-eu tsawrjeuq tsawrca deuq paersaef-eu nga. Aqjeq ghae-eu tsawrhaqzaq gardanr maqtsoeq-eu bawqtov tovluf-eu la? Mirkhanq sanqpaq deuq mrghanr-awr, uvlanr-eu tsawrhaq deuq gmler-awr, Ya'we Miqyaer hawr-eu aqyawf nae tsaqtsov-euq ghaq-anr puiq-eu laer maeqbawq mrluf-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu, aqyawf-euq smrcav gheu caev dzae-awr, aqdui-anr paftawf taq-euq smrcav baef caev dzae kar-eu, mq-eu khoertav nuirluf-eu ghaq uir-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr haw-awr uir yoer-eu mae laer aertaq-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 2 deuvzaq 1-anr nae 4-eu lafkhoer, Irsaqyar deuvma 54 deuvzaq 17 lafkhoer aertaq-euq, nawmaf-anr lavcoeq-eu laer baedov laf-euq keuka dawqtawvluf nawmaf-anr maqghaq lar laer aertaq-euq mae. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 18 lafkhoer aer-eu, Ngar khaqlo heu-euq khoertav ngaq-euq armur tsovdav ma. Shir-eu mirkhanq-eu larghov-aq, armur heumur-anr maqghaq lar laer aertaq-euq mae. Kalizaq armur canghae luf mae. Mirtsaq-euq khoertav hawr-eu siqbuir lanma armur heumur-anr maqghaq lar nya-a. Aqdui kharcan ghae-eu khoerkeuvni tiqghaq-iq aqdui-anr maq lavcoeq lar nya-a. Heu-aq, aqdui mrluf-eu jeq ma. Heu-aq, aqdui-euq ghaq pyeuf ma. Aqdui-anr lavcoeq lar ngae, aqdui maqguv. Aqdui guiqlanq shar-awr ghovshaw nya-eu jeq hawr-eu zaqsiq tsawrganr za-eu ma. Miqyaer nae garma bisheuq ghae-eu ma. Aqdui-euq lafkhoer jawr-eu Yawshawr Saflar aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu mae. Arsaq saq-eu aryamq heu lafkhoer nuima khaqduq ni guiqlanq dawq ngaeq-awq. Yawshawr Saflar sheuqghae-eu lafkhoer, aqdui nuima khaqduq ni yawduq baw-eu lafkhoer, mirkhanqzaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ngaeqnaeq-awq. Aqdui-anr tiqjeq-iq maq lavcoeq lar nya-a. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr Yawshawr Saflar-euq baoq nae nuima khaqduq ni jan-eu lafkhoer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ngaeq-eu aqkawq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Nawq-eu yaerdawq-aq, mirkhanq doeni ghaqler-eu jeq pyeuf-awr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu khoertav yoerdav lef-eu mae. Tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq zani, iqnan nawq-eu zaqdeuq mirkhanq doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ngaeqluf ngae, laqkhaq caer duidui-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawq-anr tiqghaq-iq maq lavcoeq lar nya laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui mirkhanq doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yangaeq naeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, heu-aq, Yeqsur Kali nae nawq-anr ngaq-anr khaertaq-euq khaerdawq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan aqdui mirtsaq khoertav yanrkhaeq arnavni khav-eu mirkhanq-anr jawrluf lawr khawf, aqyawfmaf Miqyaer-euq yaerdawq-anr maq lavcoeq lar nya-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-aq, yawqjeq navluf-anr ghaqler-euq mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.